Hoy nos traen este Kia Rio 2007 con 130.000 kilómetros. Nos traen porque tiene un ruido en la suspensión. Aquí le soltamos las bieletas en ambos lados para poderle revisar los cauchos de la barra. Aquí podemos escuchar el ruido. Vamos a cambiar los cauchos de la barra para quitar el síntoma que tiene el vehículo. Aquí ya tenemos el caucho de la barra estabilizadora, el nuevo. Vamos a proceder a instalarlo. Aquí ya están los cauchos de la barra instalados. Aquí podemos escuchar y ver que el golpeteo ha desaparecido. Aquí están los cauchos de la barra viejos.